E wonnerschéine gudde Miau. Also, also buffen wir eis emol an dann. Oh. En, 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 en Hordler hei gesinn. Holla die Waldfee. Dat ass sou richteg Holla die Waldfee. Also Moment, kuerz dra lauschteren. Ech mengen, ech hat kuerz eppes héieren. Ja, okay, dat ass do. Gutt, wir mussen tatsächlech op d'Insel hei erëm erof. Dir kritt do eng Quest. Sidd frou, dass der hei fort sidd. Dir kënnt net schnell lafen, dir kënnt einfach normal lafen an däerft der erëm. Boah, ech weess net, den Entwickler vun, oder den. Game Designer, Quest Designer vun den Horden muss d'Horden wierklech haassen. Puh, sheesh. Mir mussen dann elo Raptor-Eeër hei futti maachen, wou mer wëssen, dass et ja och Raptor-Eeër op der anerer Säit ginn. Keng Ahnung, firwat s de hei dann d'Raptor-Eeër ëmbrénge muss. Aktion. Ja, guck hei. Dann heute mal den mal. Ja, wir müssen dann die Raptor eher hei äh, kréien. Ja. Firwat ech dat dot elo lafe loossen, ech hat am Allgemeinen hat ech, et hat, et hat ee mech eppes gefrot an hei an do fir eng Inion hei an do, vue que dass ech deem säin Numm awer net weise wëll an hei an do. Ganz frëndlech, an ech huet grad hei, hat wéilt hien ophuelen, hat ech gesot, ja cool, maache mer, total, ololol. Awer esou, nee, ech, ja, ah hei do huet eppes, oh. Ja, ech weess, d'Leit, déi, déi den Damage musse gesinn an hei an do. Ja, dat ass cool, dass Blizzard sou eppes all ablendet, awer sou, ja, brauch ee lo net. Awer et ass schéin, dass et sou eppes gëtt, dass ee weess, wéi vill Schued een net mécht. Ja. A wéi déi Leit, déi sech wonneren, Suche nach Grupp hunn ech separat gemaach. Obwuel, bei der Horde bréicht ech dat eigentlech net. D'Horde, déi sichen net am Handelschat an am Allgemeinchat no enger Grupp. Déi maachen dat net. Ok, d'Allianz entretemps och net méi, awer du hues ëmmer nach Leit, déi sichen, oh, sicht hei, sichen do. Komm, mir huelen déi alleguer mat, well mir mussen den, ah, kuck hei, do ass een do. En décke fetten. Also, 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 also. Fir alleguerten déi Leit, déi mech, déi mech esou verfolgern hei an do. Dir wësst jo, ech wëll ëmmer, ëmmer eppes fir d'Allgemeinbildung maachen. Ahem. Dat huele mer hei nach mat an dann hu mer déi Quest och fäerdeg. Ihr, ihr fügt Kräuter sammeln aus. Ja, okay. Total cool vun dir, dass du gesäis, dass ech Kräuter sammeln ausgeführt hunn. Also, ech, et ass e lëtzebuergescht Nationallidd ass et. Et ass esou ähnlech wéi Onst Heemecht, just wahrscheinlech e bëssen nach méi bekannt dobaussen. Ah! Moment, jo. Ech sangen elo verschidden Zeilen oder Wierder an ech loossen der aus an dir musst mir da soen, éischtens emol wéi e Lidd et ass an dat zweet, dir musst afëllen den de genaue Wuertlaut wat do rakënnt. Ass et an der Rei? Ech giff soen jo, mir maan dat mol an elo. Also, 3, 2, 1, En décken, fetten an eng. Déi souzen jo zesummen an da do sot de Pier zu sengem Gréit, Lo kriss de richteg gedréint. Rofgelaf, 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 gelaf. Ok, elo kënnt der mat eventuell asetzen a soen, wéi Lidd dat war. Leit wou ech geduet hätt si missten et instant wëssen, déi wossten et. Dat Leit wou ech soen esou, ok, déi Persoun weess et sécher net, déi wosst wat et war. Gutt, kucke mer elo. Jo, ok, cool, elo hu mer dat do endlech erëm. Dat anert fannt ech e bëssen bäh. En décke fetten an eng horech déi souzen jo zesummen an der do sot den Pier zu sengem Greint. Jo, Lëtzebuerger Volksmusek. Ech weess, dat do ass schonn ee kranke Bam, dat doten. Keng Ahnung, wien op d'Iddi komm ass, esou ee Bam hierzestellen, awer jo. Jo, alleguerten déi dote Saachen, dat bréngt alles Sëlwer, villäicht Gold iergendwann eng Kéier am spéidere Liewen, awer et bréngt eppes Klenges. Se net matzehuelen, dat wär schlecht, well et ginn ëmmer nach Hordler, déi brauchen dat, wa se mussen eroplevelen. An domadder ënnerstëtzen ech déi. Déi Klaue, dat hunn ech och gekuckt, puh, sheesh, do wäerte mer wahrscheinlech ganz vill kille mussen. Oder mir maan et minimal aaneschters. An ech tentéieren dass mer et zu minimal aaneschters maachen, obwuel et bëssen mer widderstrieft, awer mir waerten et da sou maachen. Ech hat an de Top-Prioritéiter elo wech gemaach, awer mir maachen dat elo einfach emol en décke fetten. Also dann hu mer elo nach, wou war et elo? Do. Kont C. Hei ass nach aner Quests, wou ech hunn, awer déi, déi verfolgen ech sou net weider. Ech hu se nach hei dran, well ech mengen, dass eventuell hei weider kéint goen, awer éischter net. En décke fetten an eng, déi souzen jo do an der, do sot de zu Gréit, lo ficken. Eberdeber, déi hunn dat éischter. Ah nee, mat Sonne mat hunn ech elo keng Loscht. Jo sécher, fill dech. Bis dohinner, bis dohinner ginn ech fir deen ze fir deen ze killen. Lehrling der brennenden Klinge, bla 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 bla. Jo ok, wann. Ok, déi droppen dat och. Dann do brauch ech net esou weit. Mir ginn den heiten of. Folgt der Straße nach Süden. Mir huelen deen un, mir wäerten deen ni weiderverfolgen. Mir huelen en awer just mol un. Ok, ee, 2%, 2%, ah nee. Nee, da kënne mer och bei eis hei, hei am, am Land bleiwen. Well anerwäerts, wann ech elo kucken, fir do, do hu mer Großer Eberschreiter. Wat sinn Eberschreiter? Lafe mer einfach mol, kucke mol, wat Eberschreiter sinn. Schonn wa mer direkt hei erof kommen, misste mer hei Eberschreiter hunn. Nee. Nee, iergendwou hei an der Géigend. An do ass mer da schonn ze wäit ewech, fir dass et e richtege Quest fir dat Gebitt hei ass. Well wann ech drop wéilt kucken ass sou puh sheesh sou richteg schlecht. Nee komm vergiess et. Vergiess et, vergiess et, vergiess et. Dat ass schonn aktiv hei ze questen an dat nee ma muss mer aneschters man. Jo et gi wahrscheinlech der puer Folge méi ginn et dann hunn ech dat Gefill. Ech hunn sou am Urin. Jo wéi mengs du dass dat am Urin ass? Jo ech hat e bësse Blutt gepiss an hei an do, do hat ech am Urin gehat. Kaffi. Jo, ech hunn sou e klengt Nickerche gehalen, sou e klengt Mëttesrascht, dat kennt Dir jo wahrscheinlech, vun zwou an eng hallef Stonn. Hat jiddwer, huet jiddwereen sou am Dag, dass e sou eng kleng Mëttesrascht vun zwou an eng hallef Stonn mécht. Hues du Schloffproblemer? Nee, eigentlech elo net méi. Ech schloffen regelméisseg a fest an der Nuet. Genuch? Nee, net. Awer dat versichen ech da bëssen ze kompenséieren. Zum Beispill déi, déi hunn se. Do muss mer lo ganz vill vun deenen heite killen. Puh, sheesh. Awer, ja. Wat mer awer Positives maachen, mir befreien dat Déng vun deenen, vun deem Gesindel hei. Wow, déi hei sinn souguer op Plaz 3, déi se droppe kënnen. Plaz 3. Dort kommt och da, ja, déi kommen och dann nach. Déi sinn op Plaz 4. Alter Schreckenseber och nach. Stachelskopie schon net méi, oder? Okay. Also alles wat hei an der Géigend ass, ausser déi doten. Ah, do soll zréckkommen, mir müssen den awer nach huelen hei kuerz. Äh, bitte, bitte, bitte. Do haten eng Äerdwurzel an dann kucke mer, dass mer d'Krokobréidecher hei ëmbréngen. An dass do sou eng Krall dobäi ass. Dat ass just erëm sou eng, sou eng Saach fir, jo, well se net méi wossten, wéi eng Quests ka mer nach hei abréngen, wat ka mer maachen. Jo. Ob ech dat cool muss fannen? Éischter net. Ass esou, jo. Awer cool fannen ech perséinlech net méi, jo. Wat wëlls de maachen? Ok, ech wollt jo nach eppes soen. Also, ech kucke jo nach den traditionelle Fernseh kucken ech jo, dat fannen ech total cool. Do ass dann eng Serie déi ech kucken. Ech hunn e puer Folge verpasst. Déi éischt 3 mengen ech hunn ech verpasst. An do sinn och nach aner wou se zwëschenduerch wou se net gewisen hunn an hei an do wou ech relativ relevant hunn, relevant fonnt hu fir de Plot wat do geschitt ass. Ganz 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 relevant hunn ech dat fonnt awer jo. Huet een se, huet ee sech d'Saachen am Internet da bësse missten zurecht kucken an hei an do. Mat kucke mengen ech liesen, respektiv, Moment, verschidden Ausschnëtter kucken, Clips an hei an do, wou een da sou gesäit dann wéi wat wou. An dann hu verschidde Saache Sënn erginn a verschidde Saache konnt ech nach emol net opdecke well ech nach emmer net weess wéi wat wou do genau ween wat do gemaach huet an hei an do an blablabla. Jo wat ech relativ wichteg a cool fonnt hat, mee whatever. Déi Dokter ass vum Produzent vum. Wéi heescht et, Therapie, Therapie Appartement vum Dokter, wou den Dokter House gemaach huet, huet och eng aner Dokterserie gemaach, déi heescht The Good Doctor. Dat geet ëm een autisteschen Dokter. Et, am Ufank kléngt et bësse sou, jo, kléngt sou bësse komesch, awer am Endeffekt esou komesch ass et och elo net. Den, den, well hien, den Dokter selwer heescht de Sean Murphy, Sean Murphy, an hien ass mer iergendwéi e bësse bekannt virkomm, d'Gesiit, bis ech emol erausfonnt hunn, vu wou ech d'Gesiit hier kennen. D'Gesiit ass, oder hien, aus engem relativ eelere Film, an Anführungszeichen eelere Film, wou scho e puer Joer um Bockel huet. Kenn ech nach net. Gi mer mol déi Friddensblumm do nach huelen. De Film, wou hie matgespillt huet, ass esouguer e ganz, ganz berühmte Film, esouguer e Remake, wou den Johnny Deeper matgespillt huet. Kennt der vläicht nach den Johnny Deeper? Deen heescht Depp Jan Johnny Deeper. Wéivill bréngt dat Ding? Groussaarteg bréngen mécht mer dat lo näischt. Wësst der wat, mir loossen déi Quest hei einfach sinn. Dir kënnt Iech jo virstellen, wat der hei kille musst, wéi oft wéi oft der kille musst a blablabla. Dat heiten ass grousse Bullshit, dat heiten. Déi Quest hei ass grousse Bullshit, fannen ech, wann s just an deem Gebiet hei wëllt sinn an jo. Kënne mer déi Quest hei och opléisen, behaapten ech elo mol hei esou. Gi mer mol, ech hunn nämlech schonn eng aner Quest gesinn op dem Wee, dat heescht, ka mer déi nach maachen. Ech mengen, da si mer och scho bal fäerdeg an dem Gebitt hei vun der Hort. Wéi gesot, déi Quest do, gëtt déi iwwerhaapt eng weiderführend Quest? Ech huele mol un, net. Kucke mer dat mol. Ne, dat, déi, dat, ne, dat ass keng weiderführend Quest do. Ech géif soen, da loosse mer dat einfach sinn, well. Jo, déi muss mer erëm dohannen erofbréngen. Dat, dat ass ganz grousse Kannergebuertsdag a bréngt absolut näischt, dat doten. Dat bréngt absolut näischt, ass ganz grousse Kannergebuertsdag, dat ka mer vergiessen. Ausser datt et eis elo Zäit hei kascht huet. Dat ass awer eng, eng, eng Richtung hutt, der eng Anung hutt, wat der alles kille musst. An dat anert muss och wierklech an d'Brachland ran. Dat ass, dat huet mech elo e bëssen enttäuscht, déi zwou Questen do. Dat ass esou e bëssen esou, mir zéien e bëssen an d'Längt, amplaz datt nach vläicht een, zwee Saachen da méi hei gemaach hätten. Oder, dat ass ganz grousse Kannergebuertsdag. Jo, heen. Wéi gesot spillt hie och den d'Haaptroll an hie spillt de klenge Bouf aus Charlie und die Schokoladenfabrik. An jo, dat ass en. A mir si lo mengen ech bei der véierter Staffel, bal, jo déi véiert Staffel ass bal fäerdeg. Um Vox leeft se. Hei laanscht de Pilier ass et. Jo, et deet mer leed, et deet mer leed, ech sinn en Opfer. Jo, nee, do, mir hunn eng Äerdwurzel do, déi, déi konnt ech net leie loossen, déi hunn ech misste mathuelen. Do, dat bréngt awer trotzdem mei Geld. Jo, an dat, wéi heen d'Roll spillt an hei an do, fannen ech awer schonn relativ cool a realistesch deelweis. Just for fun, ech gi mol eppes kucken. Jo an hien an der éischter Staffel gëtt ëmmer e bësse méi iwwer seng seng Dénge gewuer. Ah hei uewen hu mer jo nach e Quest. Ass jo gutt dass ech scho mol heihinner komm sinn. Gëtt e bësse méi iwwer seng seng Kandheet gewuer an hei an do. An dat wat komme soll, kënnt och natierlech. Do wëll ech net all ze vill spoileren an hei an do. Akzeptiert euer Schmutzsaal. Dass se sehen. Nutzlose Schacht mat Schlachte. Waart, da kucke mol, wat heen da lo gären hei hätt. Net do, sondern do. Wéi gesot, deen, wou war en? Deen dote kënne mer roueg löschen do. Dat bréngt eis net vill. Ctrl C. Jo, ech sinn een, deen net mat Questie spillt, well ech dat esou e bëssen esou meh fannen. A ween huet déi? Wow, Bluttsegel, Burkaniere huet dat. Ok, déi hu mer jo iwwerall hei bësse verdeelt dann anscheinend laut him hei. Bartrose, Kundschafter, Benedikt an hei an do Korsaren. Ok, dat heescht do wäerte mer nach bëssen op dee vun deenen treffen. Ok, ass an der Rei. Laut him anerwäerts muss der dohannen dann nach puer killen. Mee wat mer elo nach maache wëllen, bréngt dat iwwerhaapt eppes? Jo, jo, et gëtt eng kleng Täsch ëmmerhin. Ah, wat, ech hunn heihannen nach eng Quest. Heihannen hunn ech nach eng Quest. Sinn elo schon 3 mol laanscht gelaf an elo huelen ech se definitiv mat. Ech gesinn dass mer just elo nach 3 Quests maachen. Wéi gesat geféierlech komesch ass dass en hei era kéint goen a mir kënnen och hei era goen an dat maache mer herno och. Sot de Pier an sengem Gréit. Et ass erëm, et ass erëm esou eekleg waarm ass et. Jo, déi mat den Tuchessen, déi hat un, jo, deen hätt een och tatsächlech op ee, op ee gemeinsame Punkt kéinte setzen, awer nee, si hunn et aneschters misste maachen. Jo, do muss mer einfach déi Déng do kille goen. Ech weess net, wéi d'Dropchancë sinn, dat, wat, wat ginn si han un Drop, jo, 30 oder 35, 35, 18, 18, 14, jo, d'Dropchance ass jo net schlecht dovunner. An hei, ouni dass ech brauch en Ding ze kucken, ass, et ass nëmme logesch, wann een déi Quest schon eng Kéier gemaach huet. Wou fannen ech dat? Vun hinnen hei net, well ech, déi leien iergendwou um Buedem ronderëm leien déi. Awer einfach mol eng sou eng Harpie killen oder zwou. Well déi Viecher, déi kënne wierklech ätzend sinn. Awer nee, et ass et hei. Et ass do. Kuck mol, do gesitt der se schonn. Se leien um Buedem hei iwwerall verdeelt. Einfach oprafen a weider. Titan ass wéi kleng easy going Quest dat heiten. Schnell gemaach. Wat ass dat Problem? Gottes. Wëllen. Ass esou schwéier einfach ze stierwen. Ech wëll dach just är Saachen hei klauen. Dann Prozent och méi, awer mir lafe lo mol do kuerz eriwwer an da gesi mer gesi mer eis do emol ëm. Jo, ech fannen hei huet een net esou vill Quests eigentlech, oder kënnt mer wierklech net esou vir, awer et ass esou, ne? Wat, lo geet do hei nach eng Kéier eran, well ech wëll déi doten tatsächlech och nach aktiv maachen, Iech weisen. Do sinn ech iwwerzeegt, hei hu mer der och nach, gesitt Der do an do. Wéi wéineg verschidde Kreaturen seng un hirem Liewen hänken. Oh, do ass nach eng Këscht. Déi muss mer elo killen, soss kréie mer déi Këscht hei net opgemaach. Merci. Oh, eng Perle. Bei der Allianz ass dat Déng en absolut näischt wäert. Manner wéi näischt. Schrott. Déi kritt net verkaf. Si gespaant wéi et lo bei hinnen hei ass, ob mer bei hinnen dat einermoosse gutt verkaf kréien. Dat fanne mer eraus. Jo. Ech hunn d'Gefill mir maachen haut e klengen, wéi soll ech soen, e klengen, klengen Iwwerzuch. Mir maachen eng kleng Iwwerlängt haut. Mir maachen haut definitiv eng kleng Iwwerlängt. Just Moment, dann, wéi soe mer, huele mer eis dat do. Jo, ech hu mäi Konsum vun, soe mer et elo, vun Energy Drinks wierklech extrem erofgeschrauft. Dat ass deen, wou mer elo do hunn, wou ech mech gekennt hunn, dee Quest, deen, dee kann nach jorelaang do bleiwen. An jo. Vun 3 Energy Drinks den Dag op jo vun 3 op 2. Ech hat, dat ass och heiansdo wou ech kee gedronk hunn. Ech weess net elo, oh du bass awer süchteg wann s du oh 3 den Dag drénks, esou pff. Et sinn och Deeg wou ech kee gedronk hunn a vläicht just een oder zwee Kaffi. Nee eigentlech net, net süchteg, dat ass dat ass e ganz grousse Bullshit wat s de do sees, mee jo. Has de Entzuchsentscheinungen? Nee, net, ech hunn de Geschmaach wou mer wou mer gefält, awer selwer mierken ech dass et net esou cool ass an ech hunn elo nach 5 Stéck am Frigo. Ech kafen och aktiv keng méi. Gutt, do sinn se. An ech waarden, jo, wa se elo of, wann, wann se elo fort sinn, wann ech keng méi hunn, dann ginn och aktuell aktiv keng méi kaf. Well wat kaschten se? Esou 55 Cent eent. Wann de rechent, dass ech do ganz vill Geld ausginn hunn, säit ech wierklech manner kaf hunn, just nach zwee gedronk hunn. Dat meng ech hunn ech iwwer zwou, dräi Woche gemaach. Ja, an elo souguer nach manner. Dat ass eng Friedensblume. Ähm, ja, nee. Ausser wann elo den, dat hat de Lidl eng Kéier gehat, dat hat ech gesinn. Do kritt mech dann, do do hält mech dann näischt méi. Déi heite Blumm mol hei. Do hält mech dann näischt méi. Do do wäert ech awer wahrscheinlech paletteweis kafen. Dat ass och och en Energy Drinker, e Strong Kong, awer mat Cola Geschmaach. Ooh. Dat ass ouni Schäiss. De beschten Cola wou ech jeemools hat. Dogéint kéint Pepsi mol net un. A Pepsi hunn ech scho gären, dir wësst jo ech a Pepsi mir sinn esou wéi grouss Kollegen. Sou do kéint souguer Pepsi kéint net kënnt net dogéint un. Dowéinst, dat ass ass schonn e bëssen hefteg dat. An jo, an dat war esou eng Aktioun, wou se haten eng kuerz Zäitchen an do war ech extrem traureg, dass se dat, dass se dee Produit net méi weidergefouert hunn. Wahrscheinlech huet en net esou esou grousse Succès gehat, awer ech hätt dat awer gären. Weider gedronk an ech kréien lo einfach déi leschten de leschten Segeltuch net. Ja déi wou ech lo hei hunn dat ass de Strong Kong Fruity Fruchti mat engem T Tropical sou am Kielen. Woah deen ass och pas mal. Du kanns. Ganz vill mat mir iwwert de Goût maachen, ganz ganz vill an jo. Ech weess nämlech dass mer nach op d'mannst ee Quest hunn an dee versiche ech nach ze maachen. Wat kréien ech lo mäi lescht Duch net? Du Hans, Hans Peter. Do ass et. Oh, dat ass just Silberblatt. Leider keng Zäit, soss hätt ech dat och nach opgeraf. Jo, déi heiten Dingen ass esou e bëssen Laf ganz wäit hin an hier fir Saachen ze fannen, well deen Quetz wou mer elo gemaach hunn, deen hätten se och locker kéinten do nach hei dra setzen an d'Dinge selwer. Ech sinn aus dommem Zoufall do ragaangen, well ech mech erënnert hunn, do war mengen ech nach eng Kéier e Quest gewiescht, oder war dat a Cataclysm? Mee do war e Quest mol eng Kéier. Jo, ech hunn och a Cata hei gequestet. An et ass esou. An et ass gutt, dass ech mech drun erënnert hunn. Soss hätt ech mech elo fuerchtbar opgereegt. Bah, net opgereegt, hei sot, ah, okay. Ja, dat do an do. Ja, mir musse vu baussen dorop goen an dann kréie mer dat. Das ee, das waarm am Summer, de Klimawandel, puh. Et reent am Summer, de Klimawandel, puh. Dir verstitt d'Ironie bei deem Ganzen, oder? Jo. Jiddwereen, deen sech bësse mat Meteo auskennt an net grad elo virun 3 Deeg gebuer ginn ass oder mengt, an ech weess net, d'Wiederthematik e bëssen domm fënnt oder fir Dommheet, fir blöd hält. Weess, dass dass et am Summer schonn ëmmer gereent huet. Do waren der och zwee gewiescht, do Äerdwurzel do. Weess oder wosst schonn ëmmer, dass et am Summer waarm ass, souguer dréckend waarm, sou wéi elo aktuell a menger Sauna. An. Ech mengen do gëtt et och nach, do gëtt och nach eng Quest ze huelen. Dir wosst schonn ëmmer, dass et am Summer och, awer och ëmmer, a Kataklysmer, ech hätt hei alles ënner Waasser, do hutt der dann mat deenen Felsen, wou deen dann hier do galoppéiert, deen, an dee weess och, dass et am Summer och gereent huet, souguer Knëppelsteng. Oh, de béise Klimawandel, oh nee! Boah. Leit, paakt Iech um Kapp un. Ok, mir kréien nach e puer méi Quests, kréie mer. Dat heescht, dann hale mer elo hei op. Kucken, wat hatt dann gären vun eis hätt. Ach, dat gären iergendeen Amulett. Dat siche mer. Kee Problem. Dat siche mer da bei nächst Kéier, respektiv ech maachen dat elo direkt am Uschloss. Dann kréie mer nach eng fënneft Déngen hei vun deem heiten. Ass awer och net schlëmm. Dann kann ech just soen.